Halo guys, kembali lagi bersama Nawardian di sini di Prototype. Ya, kali ini kita akan bermain game yang sedikit berbeda dari biasanya. Kalian biasanya di CODM, kita akan coba game dari MiHoYo ya. Dari Hoyo Force, yaitu Zenless Zone Zero. Sebenarnya dari kemarin gue udah pengen recording sih. Cuman nggak bisa, servernya belum kebuka. Katanya kebuka tanggal 4 jam 10 UTC ya, berarti jam 5-an lah, 5 sore. Jadi gue baru bisa recording sekarang. Ya udah, gak usah basa-basi lagi. Kita langsung to the in game. Ya berhubung kayaknya bakal agak lama loadingnya, gue bakal skip bagian yang ini. Oke guys, sepertinya sudah bisa. Ya berhasil login, kita akan langsung masuk ke dalam gamenya guys. 速報です。重視分外で強制フォローが突如発生。完成レベル3を突破。フォロー調査協会が緊急対応に当たっており、近隣住民の避難誘導を進めています。Lumayan bagus guys. Gue kira bakal dapat yang grafik jelek karena kualitas rendah guys, ternyata masih bagus. お兄ちゃんこのニュース見て。どうした？重視分外。確か他のニュースで。 Ya meskipun agak nge-lag juga sih ya. ヤヌスクがね、完成レベル3を超えたって。やっぱり治安局がそこで今日捜索をしている。避難は手こずるだろうな。それって。準備しておこう。近々仕事が舞い込むかも。も。Kita milih guys, milih karakter cowok atau cewek ya. Dari kalian mungkin bakal ada yang milih cowok, bakal ada yang milih cewek. Cuman ya sesuai selera masing-masing aja ya. Kalau gue dari penampilan karakter, cowoknya bagus ya, kemen coy. Cuman pakaiannya kurang cocok sih kalau buat gue nya. Nah kalau yang buat cewek, wah, aduh, racun. Dari penampilannya udah kawaii gitu kan, udah imut. Pakaiannya juga lumayan bagus, jadi gue bakal milih yang cewek aja. Sorry aja nih buat kalian yang pengen gue main pakai karakter cowok, sorry aja. Gue bakal pakai yang cewek soalnya. Oke, namanya Belle. Kalau pakai pelafalan Jepang sih Bere. Harusnya sih gitu ya. Ada Wise juga buat si cowok. Lumayan, kita bakal pakai yang Belle. よし。あとは待つだけ。 Nge-lag guys, sayangnya HP gue kurang cocok ya buat recording kayak gini, soalnya memang nge-lag guys. Cuman kalau buat in game harusnya nggak masalah sih, cuman bagian videonya doang, cutscene-nya doang yang agak nge-lag. Buat in game harusnya biasa-biasa aja. Now loading. Kira-kira bagusnya tuh loading dipotong aja atau gimana ya? Udah pikir nanti aja lah ya. Mari kita lihat cutscene-nya. Ini yang merah ini. Itu sering muncul di YouTube gua, di iklan YouTube gua sering muncul dia. Buat yang lainnya kurang tahu juga ya. Ini udah tahu nih yang merah. Sama yang hijau gue lihat di YouTube seseorang. Gue lupa channelnya namanya siapa. Dalam sebuah gedung tinggi di 14th Street, Janus Quarter, New Eridu. Wih, mantap guys. 市民の皆様、こちらは現在重視分外における捜査活動を監督しているヤヌスク治安局長官です。申し訳ございません。フォロー災害の発生により捜査活動に影響が出ております。
は私から市民の皆様にお伝えしたいことは、現在我々が追跡しているのは前回研究所を襲った主犯関ヶ組。どれも極めて危険なマスラオ、いや犯罪者です。特に彼らのリーダーシルバーヘッドミゲルにはくれぐれも気をつけて。What the? Disensor guys, bahaya, bahaya sensornya. Kisha-san, まだ状況を報告している最中です。どうか。やがれ、関ヶ組のよく聞いとけ。フォローに入ったからセーフだって思ったら大間違いだ。窓だ。ニコの親分、窓から出られるぜ。でもあの下はフォローで。Oh, 仕方ない。とにかく外に出られれば。ガラスを割ってくれるビリー。楽勝、任せとけ。wih gajir mental, anti peluru. Wah, ketiban TV guys, anjir. 丈夫そうね。 Mas terkapar tewas dia. もうやっぱそう簡単にはいかないか。この窓は強化した防弾ガラスだ。おめえらの火力じゃ割れねえよ。なんでもやのジャトや。なぜ関ヶ組の縄張りで盗みを働く。俺の兄弟たちが苦労して研究所を襲撃して金庫を盗み出したのはあんたたちでしょ。私たちは盗まれたものを取り戻すっていう依頼を引き受けた。こっちが悪いみたいに言わないで。Nice, nice. Dan model kayak komik kayak gini lumayan. お互いストリートで生きる者同士じゃねえか。なんだって急に治安局のために働く。残念だけど私の依頼人は治安局じゃない。まあおっさんには関係ない話だけどね。関係あるに決まってんだろ。おかげで関ヶ組の縄張りに犬を放ったやつを Kayak gampang nangis nih bos. Anunya apa? Wakil bos kayaknya sih nggak mungkin bosnya ya kan. Gampang sedih tuh kan? 本当にあれを返す気はねえのか。関ヶ組にとって非常に重要な Bener, ものなんだ。 anak buahnya serem semua cok. Dia ketua gengnya bisa kayak begini anjir. たった3人のために組全体が動くだなんて。これがシルバーヘッドの涙ってやつ。噂よりイカれてるじゃない。待った、あれって先行。そう、 GS2 型コールーメン軍用閃光弾。爆発時の日。よかった、起きる時間よビリ。何。頼むから目閉じるなよ。 Anjir. チーズ。 Celup aja. Bisa gitu cuy. これじゃおめえらを皆殺しにするしかなくなったな。勘違いしないで、嘘泣きのおっさん。あんたの相手は私たちじゃなくて。 Ini sorry banget ya guys ya buat yang nggak suka kayak cutscene gitu ya kan. Itu kalau bisa sekalian skip aja karena langsung ke bagian battle atau semacamnya kan. Boleh. Pokoknya ini kayaknya bakal lama banget nih story-nya. Jadi ya buat ya kalian yang nggak suka cutscene seperti ini ya boleh dilanjutin. Boleh di skip aja. ボス、治安局の航空隊だ。さっきの閃光弾は攻撃。やっと気づいたの？このまま私たちとやり合って治安局に捕まるか、それとも撤退してみ。そうじゃ虎を制して狼を食らうのがウサギの知恵ってもんよ。悪く思わない。何。関ヶ組の発見した。何
大口径のやつを選べ。正義絶好だ。スクロー4、攻撃命令を確認。やば。 Ya nggak berjalan sesuai rencana guys. 後でクレームを出してやっからな。Katanya gamenya lumayan seru guys. Kita bakal lihat apakah emang gamenya seseru itu ataukah cuman ngibul doang. Gunakan joystick untuk bergerak dan pergi ke area tujuan. Agak フォ nge-lag. ローに入ったことを確認。 Udah pasti kita ひとまず進みましょう。 Oke. エーテリアス。早速現れたわ。 Ya bener, ini kalau kata gua sih emang gameplaynya mirip kayak Genshin Honkai Impact 3. Dan gamenya udah nggak terlalu nge-lag sih kalau buat gua. Basic attack dapat mengisi energimu. Oke. Special attack yang diambil X special attack. Ya, ini bener-bener mirip kayak Honkai sih kalau kata gua. Push. どこかに行って。 どこかに行って。 Kalau menang gitu ya. Ada animasinya sih. Kalau Honkai Impact kayaknya nggak ada sih ya. Kalau menang ya cuman kayak slow mo terus gimana gitu, lupa gua. Gue dulu pernah main, cuman karena akun gue hilang, gue nggak main lagi gitu. Jadi ya sorry aja, gue agak lupa nih kalau misal salah ya. Lumayan juga sih gameplaynya kalau menurut gua. Emang mirip, cuman nggak semirip itu. Ada sedikit keunikannya ada sih. 電車の車両。古い地下でよかった。ヘッドホンは無事みたい。録音機能。こちらアンビーデマラ。何でも屋ジャト屋の従業員。ある事故によりキャロットは所持しておらず、プロ棋士先生の助けもない。フォローで迷う確率は 96.4%。 これからのことを音声で記録していく。これで万が一私が殺されたりエーテルの侵食によって化け物になったとしても、後世の調査のために証拠を残すことができるだろう。アンビーの Ternyata ada namanya mutasi Aether ya. Modelnya kayak Agnek sih. Yang terkena dampaknya bakal bisa bermutasi ク gitu. リティホローの古い地下鉄分岐駅エリアにいる。この一帯は地形が複雑だから、慎重に進む方向を決めないと救助される確率が 37.8% 低下する。 Perhitungannya rinci cuy. 今 Jadi perhitungannya rinci banget 錯 sih. 乱性質を信じない人がいるのなら、私の録音データを証拠にフォローの危険性を。わあ、アンベイじゃねえか。よかった。 Si Billy, namanya Billy cuy. お前もきっと無事だって信じ。うわー、おい、なんでいきなり刀を振り回すんだ。もう一人 Lu 知能を持つ tolol 方 lah に ini. 遭遇した。私の同僚ビリー・キッドによく似ている。何言ってんだお前。俺だ俺。ビリーだって。昔ある調査員がフォローで人を模倣するエーテリアスに遭遇した。 Anjay, segitunya ya.
調査員が偽の隊員をフォローから救出した途端、その化け物は正体を現した。都市は多大な犠牲を払った。最終的に一人の勇敢な調査員が自分を犠牲にしてエーテリアスを。おいおい、エーテリアスはフォローを出た瞬間くたばるんだぜ。お前のそれは映画の話だろ。しかもつい最近上映されたホラーのやつ。Alur cerita dari film ternyata. その事件の犠牲者をまとめた長いリストを全部読んだわ。それはエンドロール。質問。一番ディナーに誘いたい人は？あ、ディナー？そりゃもちろん。Kayaknya dia lebih ke kalau dipikir-pikir dibandingin bukan berarti gua bandingin secara keseluruhan ya. Tapi dia cara bicara emang mirip kayak bronya. Ya kalau dari Hawkeye kayak bronya dia. 深夜ドラマ「オーハニー」のヒロインモニカ様。警戒解除。ビリー・キッドと疑われる個体は本ビリー・キッドと交流したことにより私の生存率は 67.8% に上昇した。だから俺だっつってんだろうが。俺たちが落ちてから随分経つ。ニコの親分もでも金を払ってまで助っ人を呼んでくれるか。ニコの逼迫した収支パターンを見るとあなたが提出。そう言われるとな。まあとにかくだ。あれこれくだらね。いつも通り前衛を頼む。Ini yang double play itu kalau nggak salah sih. Kan dus monster akan ditempelkan di bawah HP mereka. Akan mengakumulasi dos dan mengalami stun terhadap musuh. Oke. Musuh dalam hal tidak bisa bergerak dan akan menerima damage tambahan. Biasanya akan memutus chain attack saat mengenai musuh yang sedang dalam status stun. Oh jadi gitu. Oh jadi modelnya pakai status stun. Jadi bukan sembarangan berubah gitu, enggak. Teman mengganti karakter. Oh bisa ganti juga. アンビお前に会えてホッとしたぜ。私も。このならまだあるぜ。Cuman dengan full stun aja bisa langsung ganti karakter guys, nggak usah pakai acara pencet sini pencet sana. これでも食らっとけ。じーっとしてろよ。このならまだあるぜ。 Oh dan juga harus dekat juga ya, jadi nggak bisa sembarangan gitu. Harus dekat juga kalau mau ganti. Harus dekat cuy. Kalau musuh kena stun dalam kondisi dekat, itu bisa aja ganti gitu ya kan, bisa aja ganti. Kalau kita di dekat musuh yang kena stun.
Oke, wipe out lagi. Wipe out lagi, guys. Lumayan seru, kalau kata gue lumayan seru. Cuman gampang atau sulitnya itu tergantung dari skill masing-masing, guys. Kalian di sini kan juga ada yang namanya ngedodge, menghindar, menyerang, ultimate, sama unique skill lah kalau kita bilang ya. Kita bilang unique skill dulu karena kita nggak tahu istilahnya nanti di apa namanya, di komunitasnya itu apa, kita belum tahu ya, kita kurang tahu.命中おっと危ねえ危ねえ悪いなこじりたくねえようにせめて急所を狙ってやるよ Ya, habis pelurunya. やべえ弾変えんの忘れてた待てちょっと待ってくれうわ集中して。おいあそこに誰か彼の足元に金庫がある。本当だラッキーってアンビ何する気だ彼を捕らえて金庫を回収するの。いやまずは様子を見てから俺は Ya, dia berubah. Ya mirip kayak Are Anahakong gitu ya, dari Arknight, mirip modelnya. Apakah jangan-jangan ini kolaborasi?やっぱりだエーテルに侵食されてやがるイカがここまで進んでるってことはおっさんエーテル適応体質じゃないんだなまだ抗う意志はあるみたい。無駄だエーテル結晶がすでに全身に広まってる助け消えろダメだコアが現れたまずいもうすぐ完全にエーテリアス化すんぞ Anjay. Ko itsu wa手強そうだアミTangguh sini, gue lihat di YouTube orang itu lumayan dia susah mainnya.アミ腕が剣みたいに。一つ攻撃に気をつけて。見た目より攻撃範囲が広いぞ Oh bisa kayak gitu ternyata guys, kalau ngedodge sekalian ganti karakter bisa dapat untung cuy. 援護するぜよけヒーロー30 Aslinya telat cuy. 了解。 Terus kita telat cuy, kita nggak terlalu bisa mainnya. 聖なる星の光を浴びろスターライトここに輝く Nah, oke, kita mulai belajar guys, kita mulai belajar. Gimana caranya ngedodge yang pas ya? Kata garisnya tuh ngedodge. 復元したエーテル活性も上がってるまだ攻める。いや今の火力じゃ無理だな Kabur. 撤退だ こ
monster kayak gini emang ngeri sih. Di dunia nyata ada monster kayak gini emang udah harusnya kita kabur aja dulu. Bayangin dia punya tameng besar, pedang panjang kayak begitu, nggak masuk akal cuy. Kalau dipikir-pikir lagi, mungkin kalian bakal komen ya tentang sesuatu dari cara bicara gua, atau mungkin dari kalimat atau beberapa hal yang lain lah yang mungkin tidak cocok dengan kalian ya. Itu silakan kalian komen aja kalau emang kayak gitu. Kalian komen, kalian kasih tahu, ntar gue bisa introspeksi diri, benerin lagi gimana caranya gue bisa bikin video yang cocok buat kalian. Jadi silakan aja kalau kalian mau komen, nanti gak bakal gue baca kok, pasti gue baca. Berhubung gue masih YouTuber kecil juga, nggak mungkin komen gue sampai ribuan. それでは重視分害の現場に戻ります。報告によればこれは治安局による違法暴力団赤画軍ですが、この情報が入ってきた現在爆発。もう見なくていいわよ。ニュースで言ってる爆発、私が当事者だから。緊急事態よ。ビリーとアンビー、それから私の依頼のターゲットが全部フォローに落ちた。プロ騎士の助けが必要なの。一生のお願い。こんにちはニコ。次はちゃんとノックしてから入ってきてくれると助かるな。月に3回は聞くよね。ニコの一生のお願い。 3 kali situasi daruratnya keren. 好きなだけからかってくれていいから、この危機を乗り越えるために力を貸して。お願い。伝説のプロ騎士パエトーン。 Python proxy legendaris anjir. 今度は何をやらかした Sensitive の？ proxy. ニコ。 Nyangkut guys. Hmm. 確認したところ。安心して。後はつけられてないし、目もつけられてない。やっとの思いで重視分。それならいいけど。もう分かってるわよ。市政選挙が近いから、最近はプロ騎士捜査の強化でホットラインまでできちゃったし。Apakah kita ambil jalur serius apa jalur bercanda ya? Bercanda aja kali ya, seru ya Jan. ニコ、ずいぶん慌ててるみたいだけど、今回はどの債権者に追われてるの？追われてなんかないわ。治安局とテレビエリーの暴れん坊記者にしてやら。それでビリーとアンビ2人を助けて、依頼人から頼まれたものも取り戻さないと。ホロー調査協会に救援を申請したな。私、今はまだ協会に目をつけられるわけにはいかないの。ホローレイダーを、それにあの強欲な連中を満足させるには全財産の大半を投げ打っても足りないわ。従業員を放っておくか。ふざけないでよ。私は収益の中から社員とにかくうちの人間と私の依頼人のものをフォローから典型的なプロ騎士の仕事よ。引き受けてくれる。この依頼が終わったらこれまでのツケをニコ、もう何ヶ月も経つけどずっとツケを返してないよね。利子が。はいはい。ジャトヤが受けた依頼の報酬からあんたたちにも一部分けてあげるわよ。これ。うん。その方がいい。よし、善は急げよ。早く出発しましょう。私は先にフォローの中で待ってるか。ん？何か聞こえたような。気のせいよ。無理をしないでニコ。ひとまず君には仕事の下準備として
後でイアスをフォロもうあんたのボンプ分身ね。任せて。リンは先にニコの傷の手当てをしてくれないか。フォローへの潜入に向けて。じゃあ Simpat sudah. Cepat sudah. Berangkat. Dapat apa nih? Baru kenal. Oke, lanjut. Kasual aja lah ya. Tantangan sih mati kita, cuy. Ini juga belum pro di sini kalau ambil tantangan. Ngokat kita, cuy. Jangan ambil tantangan lah ya.どう聞こえるかなニコ。 Wah, nge-lag cuy. Nge-lag オ cuy. ッケー。さあほらほら、行った行った。よし、ボンプは届けたわよ。さて始めようか。 Aslinya bagus sih kalau nggak nge-lag ini, cuy. Kayaknya nge-lag itu. Oh, udah nggak nge-lag, cuy. Anjay. Anjay. Gila yang barusan itu, cuy. Gak nge-lag, boy. あの上級エーテリアスの声はもう聞こえない。よかった。走りすぎて足の油圧ロッドが折れるかと思ったぜ。適度な休憩を取ることを提案する。2人は休んでて。見張りは私がするから。ありがとう、プロ騎士先生。さっきは危なかったぜ。店長が俺たちをあそこから連れ出し、さすがパエトーン。Jangan diskon, gak ada diskon, boy. プロ騎士の役目を果たしたまでだよ。ニコのことだから節約のために自力で対処するよう言ってくるかと。プロ騎士先生が駆けつけてくれなかったら私たちはエーテリアス。ところでさ、最初に協力した時から聞きたかったんだけど、店長の店の設備ってボンプと感覚を同期できる上にホロー内部ともリアルタイムで通信できるんだろ。治安局やフォロー調査協会よりよっぽどすげえじゃねえか。そんな計画があるならなんで調査協会に加入しねえんだ。俺らみたいなフォローレイダーと働いてたらメリットよりリスクの方が高いだろ。エーテリアスの声。早くね。横になろうとしてたところだっての。すぐに撤退しないと。でもまあビリーが望むならここで永遠に眠るのもいいかもね。来年のスターライトナイトの新作のベルトをあなたの保全に備えてあげる。そういうこと真顔で言うなよ。本気か冗談か分かんなくなるだろう。
Ya, nonton komedi 一緒に guys. 働くたびに2人の漫才が聞けて楽しいよ。だからずっとニコの付け払いを許してくれたもん。いまいち素直に喜べねえな。そんなことよりエーテリアスが寄ってくる前に。 Kita suruh sampai ke sana. 見つけたよ。右側のルートを行こう。店長、ガイドは任せたぜ。 Oke, panduan permainan. Bisa di skip aja guys kalau yang nggak mau ngelihat, bisa langsung ke gameplaynya. Gue mau baca sebentar soalnya. Oke. .前方のエリアを測定する。しばらく待ってて。よかった。危険なエーテリアスはいなさそうだ。このまま出口まで進もうか。フォローの観測データだ。大いに越したことはないね。Yang penting itu data observasi setiap kontak volume gitu ya. Oh no. Jangan bilang kita kalah, guys. Oh enggak, kita bertarung, cuy. Kita enggak kalah, kita bertarung. 店長、道案内は頼んだぜ。アンビ交代だ。敵は他にもいるよ。気を引き締めて。避けて。Oke, lumayan lancar, guys. Udah mulai lancar, guys ya.プロキシ先生、エーテリアスが追ってきたわ。どうする？戦うか？大丈夫。僕についてきて。Oke. 起動の敷設装置を利用すれば、これで軌道に沿って効率よく進める。セーフティードアのデータをスキャン中。システムログによると
ドアの開放条件はギアコインの投入額です。Kita coba yang tidak bayar, guys. ここはフォローだぜ。俺がその条件を飲んだとして、そんでもってスタックラへスターライトグローリー。エージェントビリーが銃を取り出し、ドアロックに重傷を叩きつけ、ドアの開放を検知しました。またエージェントビリーの腕部外骨格が部分的に損傷。 Wow. てえなー、クソったれ。 Lanjut, kita udah kelar cuy. Wow, ternyata lumayan ini gamenya ya. Gua kira bakal biasa-biasa aja gitu, ternyata lumayan seru juga gamenya. Nggak sebiasa yang gue pikirin gitu. Wow, gue nggak nyangka sih, gue bakal suka banget sama game ini. Kayaknya selanjutnya gue bakal nggak selangsung sih, cuman ya main ini CODM sama main game yang ini juga, ganti-gantian lah, nggak melulu CODM kan. Kadang ada game bagus juga yang harus kita mainin ya kan. Tori肌が立つ。ビリーが。例えだよ、例え。それより戦闘に集中しようぜ。そうだ。その名も。エーテル活性上昇。敵を怒らせたみたい。気をつけて。 Sini gua harus hati-hati banget sih. 避けて。 Ada banyak nongol lagi. Malah nyawanya Billy nih yang terancam ini. Anjay. Game MiHoYo emang jarang gagalnya cuy. Sumpah bagus-bagus game MiHoYo itu. Aslinya MiHoYo itu ya apa? Produser game dari Cina sebenarnya. Tapi entah mengapa malah mirip kayak animasi anime 3D dari Jepang gitu. Jadi lumayan suka lah gue ya. このまま進んで。了解、このまま進むけどよ。この先は壁だぜ。破れってか、壁をぶち破れってことなのか。心配しないで。リンの言う通りにすれば大丈夫だから。この声は。おお。もう一人のパイトーンだ。もう一人のパイトン。お兄ちゃんたら急に私のチャンネルで話さないでよ。びっくりした。
悪かったよ。でも今の君はボンプに意識を宿しているんだ。ビリー、アンビー、聞こえているかい？とにかく知っての通り、フォローの中は秩序のないコント。生への道が死に見えたり、死への道が地獄につながってたりする。アンビー、貴重な常識をシェアしてくれてありがとうな。Wah, それとフォローを出てからの脱出経路も手配してある。リンもそろそろ感覚動機を解除してもいいよ。baju-baju toko. 店でお茶を。グッドラック。静かになった。普通のポンプに戻ってなんで肝心な時に憑依を解くんだ。直進する。ぶつかるぶつかるぶつかる。エーテルの圧迫感が消えた。やっと出てこれたんだな俺。 Dijemput tuh. 時間も場所も全部バーンの予想通りね。ほら、二人とも乗って。ニコの親分。 Harusnya bukan bos doang ya, bos Nicole harus. Soalnya pembahasannya Nicole ya bung ya gitulah harusnya. Gue like sih sama sini kan. Gue bakal main lagi. Gue bakal bikin video lagi tentang game Zenless Zone Zero. Buat kalian yang juga suka, kalian boleh komentar di bawah untuk gue melanjutkan gameplaynya lagi. Buat kalian yang mungkin berpikir kalau cara nada bicara gue ganti-ganti, ya kalian boleh komen juga. Sebaiknya gue pakai cara bicara yang kayak gimana gitu ya kan? Lebih baik yang tenang calm seperti ini atau yang agak heboh gitu ya kan? Dan juga maaf aja kalau gue sedikit kurang kosakata, jadi sering ulang-ulang beberapa kata seperti guys ya kan gitu ya kan? Itu gue ulangin lagi. 来たわね。ナイスタイミング。ニコ、戻ってくるのが早すぎない？まさかまた信号を無視したんじゃないよね。そんなことないわよ。普通の青信号と R 値255の青を通過しただけだから。 Wow. ま、それから来る途中に確認したけど、尾行。アンビー、R 値255のあなたのジャケットと同じ色。ニコ、従業員たちを助けてあげたんだ。そろそろツケを払って。待って、まだ終わってないでしょ。私の依頼は人と物どちらもフォローから出すこと。いやいや。安心してニコ、今のはただの冗談だって。もうパエトーンは頼りになるって信じてたわ。撤退前に目撃した状況だと、対象の金庫は危険度の高いエーテリアスの活動範囲内。ホワイトスター学会のエーテリアス図鑑での登録名はデュラハン、上級エーテリアスよ。そう、それだ。関ヶ組の親玉も運が悪いな。強烈なエーテル。俺とアンビーで金庫を奪おうとしたけど、てか親分、あの中には一体何が入ってんだ。早速答え合わせ。 Gantungan gigi? Ini ちょっと変わったペンダントに見えるけど、本当はメモリディスクだよね。ええ、これは小型のメモリディスク。
シルバーヘッドの所有物よ。事前に調査したところによると金庫の暗証番号とか。でも少し破損して。本当だ。ねえねえパエトン、なんか方法はないの？あんたたちの店にある Sihir pakai komputer anjir. Bisa gitu. HDD のスペックはほぼフォローデータの処理に割いている。リン、僕がインターノットの演算パワーを拝借して復元してみるよ。よし、じゃあ約束ね。こっちは何とかしてフォローにある金庫の位置、私から金庫の回収作業の連絡。メモリディスクからデータをじゃあまたな店長。ではまた。Bye bye. Oke. Kayaknya kita akhiri dulu dah ya sampai sini ya. Kayaknya gue udah recording lumayan lama juga. Jadi gue bakal stop di sini dulu. Oke. Kita bakal akhiri sampai di sini aja. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Kita akan lanjut di next episode. Gue bakal upload lagi tentang kelanjutan ini sampai kita gacha-gacha, guys. Buat kali ini kita sampai sini aja dulu karena udah makan waktu lumayan lama juga. Oke. Terima kasih guys buat yang udah nonton. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan juga share ke teman-teman kalian. Supaya channel ini semakin berkembang, semakin maju ke depannya, dan bisa menghibur kalian semua yang menonton. Goodbye guys. Ciao. Adios. Bye bye.